taite ba hambai maro tini o jorao sini laibuma media bo tini sini khasrang mo thawa o bisikata ni o pandani jorao bo tini sono phai sini oro phai manjak phaikia tai o program dong na naithok ke bo tui dului chabai joto bini camera okhe bo sangati saka abon bagi bo bono belekhan hambai phai sung tabo kai tuni ko o bisikata lo sangotamo ko kachar uilya bisikata lo tam kachar ni musung bini besar ko o ko brogno sung wan sunglanyen sango hadi sung sini bus kango joto nandar no na ora kaisa candle sini bus kango basaja hadi sung tabo o candle no masangoi sung relainai awni bagai sini khasrang motha o candle je chungoi tongma hino o 2000 BC 2024 BC tai paya sak jora mol brum brum sini khasrang mothani ini seleng derukno kaitor mol brum brum sungno hamri khlai tong thang hanai ang pha sajla tai phala ka thang loi ang o candle no 2024 BCO kaitor sungno ketal langma tai ketal BC bosno yak risenan joraka hamraka abon boisin ke plaisa ka thangkai tono belai kana hambai maro o jorao sung OBC 365 दिन hai ke ba 366 दिन no tini oro joto tongnai ro ke boba wai semano dukhu manya kosto manya bekhao khakchang manya aba ke lai oi tong thagui khakchang gei lainai ahi bo tongi mane sini bising ro ke boba o 2023 OBC 365 दिन hai ke 366 दिन open bisingo ke ba tu khasto bai ba koplong ngai lainai aba hai borok botong iman sini bisingo hadi abon bagai je khai mani jeng mani abo bebak no kai toni musumtu abon bebak kai toni mohima hadi abon bagai sung kha thya oi kha baya oi hadi sung o 2024 bisina sung kha bai khok bai khlainai sung jisuni mumbai khai sung yachagana tai bona sung lamjak chogana hadi o 2024 ni bisini uilla bukha kaito ini besarokno kok kesana musung sungbai samai renani musungo abon bagai bodini sini beskango jotto ni beskango bo o kok thaine toi phaita hadi o kok thai abon ang porinai obongkha jisea hai keba Isaiah chapter 45 verse 1 to 3 or verse no ang poriban jot to ni mino subrayong bini chongja borok Cyrus no to yui hai hnoi saka ang bini yak rani yak no rongkha bini buskango do pharok no yakokhe toinani bagai te habugra rokni changni khengnani bagai bini buskango deba dugaro phiok nai tai hapma duglam otoro
서작해 던글라 안니니 버스간거 탕나이 때 고수격너 밀릭 खायनाय an pitolni dogano sabai painai te sorni berek jaknai rokno bokaso ke tan soi khibinai angnono munakno khatijak tonga rangri te hojak tonga mani rokno rawana hake nang sawi manai amno sobayo Israel rokni kaito nini mungno hoi ringo o elaba kothar porani bisingtu kaito sangachot kono baksa khane amari khaite amen hajake ang sulewan kisa kujogo tongai sin ko paisa ko thangkaito subrainono sal phongni dibor jorao belai khina hambai maro tamni bagai hikangke kaito nang sungo bisisa kolok ma 2023 o bisino nang joto saya sugia pipot apot kolom kesa kilma singsa o yak ni katiloi nang santai dul japha tai tini o jorao 2024 bisikata lo nang sano katal bisi katal yak lisanani nang sano joraka hamrakha abon bagai nono belakha hambai maro kaito sobrai nang sano hamjagai tongani bagai sobrai nang sano khairoi tongani bagai sobrai nang sano tei dulai tongani bagai sangtini oro khasrang mothani takku bukuro nang bai chongjak nin busara sang khatong khaja khlai mokhang khasung khlainai sang oro tini nini lok thara sulaija kaito nang sangbai tongdi nang sano sobadi nang sano hamari khaidi tini sobrai obis katali puileni bukha nang sano tamo kok nang sungai samai ranani mojong tai tama bokok thai abo sini thaniwo nang sano saiman ranan mojong okok thai nang tini sungar tai pulen sim pai thap jora nang angbai nokse rin phangbai koblai tongkhadi nei sono mothai kotor sobra jisu kristo muisa pakai tongthai san thai jora hangate belai selai tongkha rai derta damsa khapsan kha ke aboni bagai sing jora besar jora tei dakti paiman ang cesta khainai ang chai toknai hai aboni bagai o ko rokno wan sukla jeni sekango hai kaisia ang jikunsa kothoma ang o kothoma bai khainai ang jengnai aboni bagai salsa borok khroksa bo belai khe sikar khajan belai khe hangke abo bo belai sikar khajani bo kereng tai bini thani belai interest tim tong bo sikar khajani bo bini hangke salsa bo khroksa sikla sa sok chana bo logi telang khani so bolang kotor ma bo thang khani so abro sikar khajani sikar khlaite botewo interest mine bo sal thamani bo saiman li sal habi thanga sal managai phekya apuke bo saiman kha sal managai phekya khongni simi angkhormani sikar khlaiman bo sal habka hiso hangkani bini logi je tlang thmani a sikla sa sokcha sraina bosungka naidi takhu tamu to sal thmai thanga singo bolongo to sing habi phaile kya sikar khlaiman tabu subah ke o bolong khonai biang lama biang kha ani bonus ka kino asrai bonus ka nung tawana nung sudu amo rekhat nung ani logi hindi haka kino sung je sogi ani wan sogoi je jorao sogi ani je wan sog tomani a jorao sogi nai ani nai asrai sala asrai
bok lama tei kha kheba a lama belai kilba singsa lama kongkhoi mongkhoi busugna bufang kotorma kilma singsa a lama gra sikar khanya bo belai kilja kha takho ngano bon lama tei yo tei kha je apro abro oke na hai bosa angse lama nung ano thari hinta kino nung je sobinya hanai wan soi dong ni jaba sobinya ani ngai bosa sobinya nangmani jagao sobinya ni ngai kubi no bo sobinya ni jorao sobinya mani a jorao na bo sobi mani kha tangai hingke bora kharapcha borok lama soi tuinai to a borok no borok thaka abar borino bo je sobinya ni a jorao bo sobi mani kha abar bagino yang John chapter 14 verse 6 was how ora Jisu Kristo sao 어자라고 Thoma 제프로 Jisu Kristo bisasa yang itu pro oito hangi yang itu pro Jisu Kristo Thomana okoksa Jisu bara hai hini saka angno lama angno koboi angno lama ani bisingtoi hayake Harapsa phano apne aro phai nai ani ngai Jisu so ini asrai bahino a bura a sikar khai nai bo bhai wana jabi tong bo bhai kiri jabi tong mani asal bolong kotor mao jodi no horan khake masang dawari jana na chibu ro bai sukjak no na mong sasak dang no bo belai kiri jabi wana jabi kulpa yang ni bkhatorei tong mani Bekadoi tongani, kiaba ini bono lama soitinya asal, bosoi lama soitinya baik, a borok bo a bolongi angkuri, final kilma singsa, wanama singsa, aja kali angkuri final. Ini kaito sungo, ini kaito sungo, okor nusau. Isaiah chapter 45 verse 1 to 3 okor nusau. Khoroksa Cyrus nei borok tong bini bisitei khainai Israel do pharaoh tui thena ni bagai Israel do pharaoh kubui lama phungna ni bagai kai tor bono songkha Kaito borok no saka o Israel do borok no Cyrus ni bisitei khanai borok no ki philei tubunani Egypt hani subrayung o jagao bono songkha tamoni sa o jagao kaito tamoni kogrokha Cyrus no bini buskango do Bharatno yabokhe toinani bagai te habugra rokni changni khenani bagai bini buskango beba dugaro phiok sakmai kai hapma duglam kotoro sojake tongla anai subrayum kai to Cyrus no saka nung tawana nung takini angni logiwo tongo angni buskango tongo Nini buskango je sakana doga sojak pan thung a doga awas sojak tongla phio nini bagai molbrum brumi bagai a doga phio sa tongai ani nai bosaka sobrayung kai to saka nai di duyo tam saka ang nini buskango tongai thangnai tai kusuk rokno mili khlaijan so Cyrus nungta kiridi tawana di nini Israel do pharokno Egypt hani Dikhai tu bulan bagai, angni logiyo tongai,
आं दिनै बोसोराव दंनाय आबनि बागै कुसुगावनो मिलि खालायजोबनाय नोंहाबो बागै वाना होननांगौला आं दिनै बोसोराव थांनाय आं पितलनि दुगानो सबाय बायनाय दिनै बोसोराव जेसेबां किरिबा सिंसा वानावा सिंसा आबो सर हायबान राखथों पितल हायबान राखथों आबनो आं बेबा सबाय बायनाय आबनि बागै नों गावाना नों हेसे हिमदि नों आनि कक सिमिसे नों खानाय आनु थारै नों दं हंगा मानकेनो आं जेदा गिवन वादि दं हांकेनो नों बेबा न खालाय माया ते सरनि बेरेट जानाय रखनो बकसो के काम सय खिबिनाय सरनि बेरेट जा आवनो बतो बकसो के तानै ननो आं लामा सयते दिनै बोसकांगो सर हायबान राखथों पितल हायबान राखथों आबनो कासोइनार बिमानला तांगै गाके आं सब्राय गायतो निनि दबियो आं दं आवनि बागै नों मुंसा वाना नाया मुंसा किरिनानै नाया निनाय सब्राय गायतो साइरास नसा आंनो मुनात्माव खातिजा तंमा रांबि तै हुजा तंमा माने रत्न रवन हाके नों सावै मानाय आंनो सब्राय इजराइल रखनि गायतो निनि मुंनो खय रिंगो निनाय मा होनाय गा आवनि बागैनो साइरास नों गावाना निनि यागो फैसा गेले रां गेले आव दावा हुई तंजाक खातिजाक तंजाक आव के फान गियाखो के बफान साइनाय बिया आव हाय मानै आंनो नरमाय आपन बागन कायसा आरब देश आ जराव बेलाय बिग्रा आरनि बररक सालसा उनमेरा मरगि दंलाय मानि बरा आ उनमेरा मरग मा बायसे बरनि लुखुंनो नायथख्लाय दै दुलै जारवै खारवै दंमानि सालसा तामखा बंया उनमेरा र बेबादनो दैसाव थाङै दै नङै मानसे आ उनमेरा बेबा थै थाङा केनसे थगांके आ उनमेरा मरगमेरा बेलाय वाना जाखा थामनि बागै अ दै नोंमानिबा अ पुन्दक थैकिया अ तां माकलायखा गांकेनो बर आ आरब देशनि कायसा राजा नगो खासिनि थाङा केना महाराज नायदि जों पुनमेरा मरगि दंमानिसे आ पुनमेरा र दै नोंमानिसे बेबना थै थांखा आबो तां माकलायखा जोंले बेलाय किरिखा बेलाय वानाखा जों मुंसा सिरिया जों साइमानिया आबो तां खायनाय आवले जों साइमानि आवले नों साइमानसि राजा ओ खानाय बेलाय वाना जाखा दै नोंमानिबा बाखि थैनाय गांकेनो आर्थिक आजराव राजानि बोसारकनो देशन बन इंलिश बायखे दुईटा बन परिनाय फोरोंनाय राजाबा बबिन बोसारकनो परिनाय बाबे बिनि राजा खरो तोबै फोरोंनाय दंमोन आजराव न गांके राजा पाउन जलिया गांकेनो आ राजा नै बोसारवा पने बका फरिनानि गे बरनो आ दुईटा न संगा नायदि उनमेरा मंगमेरा बनि पुन दैनि मानसि थबिके आबो तां माकलाय फायदेसों थाङै नायलाय ना ने राजा सानकाल थाङै नायलाय क्या बर कुबै थाङै नायलाय मानिबा आ दै आबो सय दैया आबो ओ केरसिन खनि हाय ओ गेस खनि हाय थक खनि हाय ओ ओएनजी सिव संजे मानमानि हाय आ थक न फालकां कांके रिफाइन खाय फालकांके आ थक क्रूल नि मालिक नाय गांकेनो आ जे फरेनार जे प्राइवेट फरेनार हनि फाइनाय आ जे टीटा आ जे मास्टर बो आबनो तांनैनाय मतम सुनिबा आबो तैया आबो ऐसा थ आबो बगैनो आबनो गै आबनो थैबे गांके
buah saikana ka explain khanya ora jana obutuya obo talks obono jodi lesung phalka ke sino arab des obo krol ni malik ngai ganan ngai thang mene sa tangka apro nang keno belai tongtok jaka belai khapang sangjaka ai hayau okok no wan sugoi bekhau sugoi phaising bekha thongoi phaising o kirja onok thani sung angkhol len hangkang ki kaitor sung subanai kaitor sung hamari khainai haidi tai kabang kok salia jara belai thangka haidi asang setang o kok thairu bisni khainai kaitor sung jotton baksa khainai hamari kuplong khaideng